pamanyubling mebye. Ing magmisa tamo po'y Reverendo Padre Nolasco Fernandez. Kilagyonig pampaning anak, ampaning Espiritu Santo, Amen. ingginong sinubling mebye, manatiliya kaya kayungan. At kaya ka ang timurin. Pakamalang kong kapatid, tutupin sinubli ang mebye ang gino, halos 40 aldo, papakit siya po, tarening kayang alagad. At bang kanita, laluya pang pakit kaya katamo, sisyanta pa mo po yung kakatamong kasalanan, yung kakatamong kakulangan king biye, manyawat tamong kapatawaran, king ginong sinubling mebye. Ginong Jesus, kilob ning 40 aldo, alos papakit ka karing kekang alagad,
ban kanita maniwala laking ika sinubli kang mebye, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo Jesus, antimurin, pepakilala ka king kapamilatanan ning kekang amano at dapat. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, papakilala ka kaya kami ngeni, king kapamilatanan ning kekang amano, ampong banal ay Eucharistia. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupaing tuto pakaluluan na katamo, at king pampatawad na ring kasalanan tamo, idala na katasang king bie alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O Diyos, daring mabiye, ninong maniwala kinging anak mo sinubliang mebye, nung eya mabiye busal mingeni, emo'y paintulot kinging kamatayan ning pamikasalaw,
lupiga na kami, uling timawa na kami, kapamilataning kayang dayang. Katman mo kami kin kayang biye, ban maglapo iti karing makapaligid kaya kami, kapamilatan ding dapat ning mipnong pakalulong pamamatawad, at king ganakang alang sukad. Pasiknangan mo kaya kami, ing biye iti, king Eucharistia, iti hadwan mi keka, king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyem pong mag-ari kambemo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libruring dapat ding apostol. Nganang Pedro karing tao, ing Diyos ng Abraham, Isaac, Jacob, at in Diyos ning kekatang pipumpunan, yaing pepaligaya king talasuyo ng Yesus. Dapot ikayo, ing peparakap keya, at kaybat sikwilye, king arapan ng Pilato, bistaman burineng ipabulos Pilato. Banalya at mayap, dapot sikwilye, at melaos yung inawad kang Pilato, antimong dapat ng mayap kaya kayo. Ing pangabulos na ning metong ameka matetao, samantalang ing panibata na ning biye, yaing pepapateyo. Makanyan man, pepasublyan ning miye ning Diyos, at inggil kaniti, ikami ring babye patutu. Ngeni, kapatad, baluko king ikayo, at dingke kayong mamuntukan, eyune tune balu ing sablang depatan nyo kang Jesus. Makanyan ng biryan metupad ning Diyos, itang pepaula na ng makapauna. Inya king kapamilatan daring sablang propeta, sinabi na king kayang Kristo, dumalan niyang kasakitan. Inya ngeni sumisi kayo, at magbalik lub king Diyos, ban luminis kayo, at mipatawaran raring kekong kasalanan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Lunusan mo kaya sana, O Ginoo. Lunusan mo kesana, O Ginoo. Pakibatan mo ko sana, O Diyos, ang makatuliran, ning kaya kadaralong ko, king kaligaligan, liligtas mo ko, lunusan mo ko at pakibatan, ing dalangin ko. Lunusan mo kesana, O Ginoo. Gana kayo, king makapagmulala, ing dapat ning Ginoo, karing tapat kaya, pakiramdaman ako ning Ginoo, potang kaya, mamaos ko. Lunusan mo kesana, O Ginoo. Ding dakal karelang kukutang, nino ing makyabe, kanwanan, kaya katamo. Lunusan mo kesana, O Ginoo, ing lalong maragulatula, pagkalub mo, king puso ko. Lunusan mo kesana, O Ginoo. Payapa kong makakera at agad-agad, mipapatudtud ko, uling ikamong bukod, O Ginoo, ing makyabe, kapanatagan, king loob ko. Lunusan mo kesana, O Ginoo. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Juan. Pakamalan ko nganak, susulat ko iti ke kayo, ban kayo mikasala. Dapat no ating mikasala ke kayo,
at intamong talapamilatan kingipa. Ing talapamilatan yay Yesu Kristo, ing talapamilatan ay emang abiran. Uling Yesu Kristo mismo, ya ing menatbus karing kasalanan tamo, at aliwa mo karing kasalanan tamo, nune pati na karing kasalanan ding sablang tao. Balo tamo, king aki kilala taya in Diyos, nung tutuparantala ring kayang kautusan. Ing sasabing baluke, dapot enalapamin tuan ding kayang utos, iti malaramya, at alayo kaya ing katutuan. Dapot ing tutupad karing amano na ning Diyos, ganap na, ing lugod na, king Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ginong Jesus, gawan mong malino ring amano kaya kami. Palablaban mo, king lugod ding puso mi, potang pakisabihan mo kami. Ingino manatiliya kaya kayo, At kaya ka ang timurin. pamamasa king mayap abalitang agpanggang San Lucas. Ligaya kaya ka, o Ginong. Ding aduang alagad, belitara ing milyari king dalan papunta Emmaus, at nung makananureng akilala ing Ginoo, inyang memiraso yang tinape. Kabang babalita na iti, kabudabot di Jesus mismo at yubusalda, nga nakarela, ing kapayapan manatili ke kayo. Dapat may nga takutan la at may ilabot, uling balara multuya ing akakida. Inya nga ng Jesus karela, bakit magugulo kayo at mikakuno? Lawen nyo laring kakong gamat at bitis at kilalanan nyo king ako at alanang aliwang. Salatan nyo ko bayong akit, alayang laman at butol ing multo, dapat atin ko antimo ing akakityo. At pangasabi na niti, pepakin na karela ring gamat na at bitis, ela pamurin maniwala, uli na ning maraguldang tula at pangasdan. Inya kitang nakarela, atin kayong nanuman apangan, dininandeng kapirasong ningnang ayasan at kinwani iti at pengan king akakida. Kaybat nanita nga nakarela, ing amanwan ko kanitang kayabeyo ko, yapin iti, kailangan ing matupad ing sablang misulat tungkol kanako, king batas ng Moises, karing libro daring propeta, at karing dalit. Kanita biklat nala pamisip barong aintindiyan ding kasulatan at sinabi na karela,
antikaniting makasulat, kailangan niyang dumalan kasakitan ing Kristo at subliyang mi king katlungaldo. At king lagyuna, ing pamanisi at kapatawaran ding kasalanan, sukat mi panaral, karing sablang bansa, magmula keti Jerusalem, ikayo ring testigo, kareting sablang bangage. Ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Good morning po kaya kayungan. Karing eganaganang menalakad relihiyon. Jesus mo po'ing sinabing dumalan niyang kasakitan at mate at subliyang miyaking katlungaldo. Iyamo po ing sinabing dumalan niyang kasakitan mateya dapat king katlungaldo subliyang miye at iti po metupad. Ding alawang may talakad relihiyon, alala pong sinabi king kasakitan, anyapin ding alawa puro prosperity gospel, may bandika, sumantinging biyemo, pero ay Kristo lipo, dinala niyang kasakitan, meteya para kaya katamu, dapat sinubliyang mebye. Inyapin po ngayon katlong Domingo ng pamanyubling mebye, pasibayo, the reality of the resurrection of Jesus, talagang sinubliyang mebye. Dapat dening alagad na ang po parening aliwan ng kakaluguran disipulo, ere po tambing akilalaw. Maria Magdalena, bala na hardineruya. Dening adwan ng alagad a pauli king Emmaus, balada metungyamong ordinary traveler. At ngeni po king Ebanghelyong binasa ko, balada multuya. Makanano de po nga kilala Jesus, kilop na ning 40 aldo, papakitsyo, karing alagad na. Kini tayo po kinwaitang 40 days, daring kakatamong mayang nabiye. E puwari, papang misa tala ring mayang nabiye tamo, 40 aldo. Kini tayo po kinwa, kalupan ng Yesus, sinubli ang mebye, for 40 days, halos papakit siya karing alagad na. Ding mayang nabiyetam makanyan muna naman. Bayuya po, pepaitas banwa Jesus for 40 days. Alos papakit siya. Nyaring kaya katamong mayang nabiye, neng misa natin tamo pong ayaninag. Pero kaibat na ning 40 days kalupa ng Jesus. Jesus, pepaitas ne banwa, makanyan muna naman. Karing kaya katamong mayang nabiye. So lamenta mo po inyang pakit siya, Jesus. Nanong gawana, oy tapo, dening alagad na talagang ela pa meniwala king sinubliyang mebye. Nanong sinabi na, karining alagad na, peace be with you. Oy ni po, peace be with you. Kay ba't deng lingad, kay ba't deng pigtaksilan, kay ba't deng likwan, ngening sabihan na, peace be with you. Pero kasanting na po, pigtak silan de, lingad de, they abandon him, likwan de, ereman sinopan, ereman pekipaglaban, ngening yang pakit siya karing alagad na, peace be with you. Nanong burinang sabihan nita, karening alagad na ang tinamong sinabing, I have forgiven you. Let us start all over again. Magumpisatang pasibayo. Burinang sabihin ng peace, peace is not the absence of war. Peace is to have a right relationship. Inyapin po kay bayo tama kinabang ewari babiye tayong peace, peace nga tamo ka rin siping tamo
O itapoy buri ng sabihan, alatang dapat kalaban, alatang dapat pikasaman, bayo may tanggapan ni Jesus, kailangan makipagkasundo ta mapamuka rin kaparang tao, niya pinbayo ta makinabang, peace, peace. Makananuming tanggapan ni Jesus nung ating kang kasabi. Makananuming tanggapan ni Jesus nung ating kang pikasaman. Inya pining peace, bayo ya ping communion. Bayo tayo tanggapan ni Jesus. Makipag-peace, peace-pisan, Peace. Kalingwan mo na itang milabas. Let us start all over again. O itang buri ng sabihan ng peace. It is to have a good and right relationship with God and with our fellow men. Niya sinabi na peace, kalingwan yun na yung milabas. That is the right attitude tamo. Kailangan po latamong ewari sinabi na po tangating kayong yayain king altar nga ng Jesus. At apansingan nyo tingko palang kakasundo. Lakwan nyo kaya kayong daraon. Makipagkasundo kayo pa mo. Makanano kang makipagkasundo kang Jesus, nung ating kang kakasundo king luwal. Nya bayo ko po simba, makipagkasundo ko pa mo. Kailangan masanting ang relasyon tamo, karing kaparan tao. Amen. At inyang pakit siya karing aning alagad na pepakit no puring bakas na rin pako. Kening gamat, karening gamat na ang paring bitis. Siyempre patining katalintikingana, obat po eno leko Jesus deta. Bakit Jesus eno leko detang bakas na rin pako, karing gamat ng pong bitis, ang po'y mesugan na king katalintikingan. Eno po leko reta because the scars, the wounds, are medals of honor. Pepaki na talaga iya Jesus. The reality of the resurrection of Jesus. Oy ni ako, oy ni hindi na landa kalakasakitan, eno po leko ring bakas na ring paku. Ban kanita, taya kalingwan, lest we forget that Jesus died on the cross. Inyapin po eno leko, oreta ren badges of honor, of suffering, badges of love. Uling kaluguran na katam, inyapin, meteya king krus. Pota po balikang kining, dening bakas na ring paku, the scars and the wounds of Jesus. Nano pang-aaral akwata mo kini, nga na po, life does not end in the grave. Akwata mong aral kini kang Jesus, tutupin meteya mikot kutya, pero po magwakas ing biye, ing kamatayan, ing kalupa ng Jesus. Jesus sinubli ang mebye. Itamo po, makanyan muna naman malyari kaya katamo. Tutupin po matetamo. Pero etamo manatili king kutkutan, kalupa ng Jesus. May bangon tamo. O yan po, ing biyatamo ting Kristiyanong Katoliko, dumalantang kasakitan, matetamo, dapat sublita mo muna naman miye, king Taulingaldo, uling bininyagan tamo. Inyang may binyag tamo, may kirake tamo, king kasakitan, kamatayan ng Ginoo, at king kayang pangasubling mebye, niya pakamalang kong kapatad, tandanan niyo po ang ting bininyagan, makoing kasakitan. Uling Jesus, dinala niyang kasakitan, dumalantang kasakitan. Dapat ing kasakitan natin kawakasan, kamatayan. Ing kamatayan metong yapong panulo, ning misan sakit tamo.
dengalwa tilang cancer, eno kumayok, kay bat mateya ing ating cancer, niya pining kamatayan, panuluya po, potang mateta mo magpainawatano, kalupa ng Jesus. Dapat, ing kamatayan niya po magwakasing beta mo king kutkutan. Jesus sinubli ang mebye, sublita mong nanman miye, king tauling aldo. Nano pa po nga kita mong aral kay ni Jesus, pepakit sa karing alagad na ing kaya katamong relasyon, karing kaya katamong kaluguran king biye, mapapaklud potang mateya ing tao. Jesus meteya, pero sinubli ang mebye, pintalano rin ang alagad na, anyapin po ang ating mete king pamilya, na po papakluran ning kamatayan, ing kekatamong relasyon, karing kekatamong kaluguran king biye, karing kakaluguran antimurin. Jesus, pintalano rin ang alagad na, niya ing kamatayan, aliwa po yung kawakasan ng biyeta mo, tutupin mateta mo, mikutkutta mo, dapat magwakas ka rin ng biye, sublita mo naman miye, kalupa ng Jesus. O yan po yung aral akwata mo. Nyes itong ating mete ng misan babalika na katamo Eda kalupa rin alwang religion itong mete alana kanu, tutupin ng katawan ni nanabalo, pero akalingwan daw, atin lang kaladwa. Ding kaladwa daring mayang nabiyeta mo, balo da po. Niya, potang mga dita mo para karela, balo da. Nung nanong gagawan tamo ketikin yato, balo da. Ding kaya katamong kaluguran amayang nabiye. In sinabi kanita yapi ni St. Thomas Aquinas, ding kaluguran tamong mayang nabi nga na baluda nung nanong gagawan tamo ketiking yato. Katataw yan po, balikan ko rin the wounds and scars of Jesus. Eno puleko, uling detang bakas daring pako nga reta, ing mesugat king katalintikingana, idalano po king banwa, nga nanitang meto nga banal, iyarap no reta king Joseph pa. Pakit na laking kayang idpa, meging mapaminto Jesus. O reta rin, idalana muna naman king banwa, pakit na laking Joseph pa nga na. Ita mo po, kunanda ko ngini, nanula rin marka na ning kasakitan tamo king biye. Nung Jesus, the marks of His love, ilapin po retang bakas daring pako, ting sugat na, karing kening gamat na, bitis ang puking katalintikingan, o reta rin the marks of His love. Lamakoring sugat. Kayo po, nung kunanda ko ngini, nanula ring marka, naningke kayong kasakitan, adelanan, alang-alang kang Kristo. Atin kong ipakit kaya, nanula rin kasakitan, adelanan nyo, alang-alang kang Kristo. Nung ni Jesus, ela pumila ko ding markana, ningkeyang kasakitan at lugod. Nano kayang apakit tamo kang Kristo? Amen. Atin ko nga pakit, bakas daring pako, bakas daring kasakitan. Siguro po kaya kayo mapilan ipakit da, Father, lawenyo po rin tud ko, may nga yula ken pamangadi. Uling makasiklawod kayong makasiklawod, may kakalyo kayo, kareng tudyo. Metong lapong tanda reta. Metong ayma, uling pakakaluluya, papagaral ng anak na, may ngayula rin kayang palad, king kayang pamamipi.
deta po markala reta. Amen. Ikayo po nanong marka, ingapakit yun. Ako po ang modesty aside. 4 na ako may opera. Manibatan niyang magal ko seminaryo. Appendicitis. Bala ko po yak mayari kayong pamag-aral ko. Kabira-bira, may sakit ko at yan. Ali pala, appendicitis yan. May sakit ko, may dala ko king hospital. Kauli ko seminaryo, daka po paulyan eh. Kauli ko ka rin kay seminaryo. O ita lang manese keka. At nananda karugong pamangan. Kay ba't ding kaklase mo, mag-aaral keng lalam, ikakeng kang sarili mong kwarto. Kay ba't na po nita, mila ko ko abdu. Niyala na akong abdu. Ninorenga lang abdu keni. Matsuraya pa naman yung alaning abdu. Ipader nga ra. Mila ko na ako abdu. Kay ba't po, uling keng pamanaral ko, ating sound system, alang sound system, ating kuryente lang kuryente, ditak lang tao, dakalan tao, manaral ko pa mo rin. Oning may kasis ko po keni, kening larynx. May kabukol ko keni. Anyapin, may lako ko boses. Ginukoy, demonyo nga ako, sibukan ako. O ba't may kasis ko po keni, keng larynx. Kay ba't may opera ko, bala ko yun ako lunto boses. Ang gagini manaral ko pang murin. Kay bating katatawyan po, cervical spondylosis. Ginoko may sipitseng nerve, keni pong kanakong tundun. Bala ko mate na ako. Andat mag-drive ko akong dili. Kay ba't bigla kong mitas presyon. Uling ating kong masisipit a nerve. Kabukas, masakit ing panandaman ko. Milalako ko mo sakit, potang magmisa ko. Oras migmisa ko, eko po panandaman ing sakit. Oreta ring 4, ang ganang ini, dakalpong kasakitan. Oreta siguro ding ayam pangkong marka naning kanakong kasakitan. Anting meto nga pari, ikayo po, nanula rin ayarap yung marka kang Kristo. Nanoin ayarap tamo kaya bilang tanda ng kakatamong lugod at kasakitang adelanan. Amen. Ipasyak tamo po yung kakatamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang mayupayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Heso Kristo ng anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagliking upaya ng Espiritu Santo, may bayit kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pako king krus, mete at may kutkut. Tinipaya ka ring mete, at king katlong aldo, sinubliyang mebye, pepay ta siya banwa, makaluklok wala ng Diyos, sigpang mayupayang tutu. Ibat ka rin, magbalik yan naman keti, ban mo kum ka rin mabye, ang pong mga mate. Sasalpantaya ko, king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king Pamisamakding Santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king Bielananga. Amen. kaya bening Ginong Jesus, busal tamo, manalangin ta kayo at nga tamong sumabi. Ginoning ligaya, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginuning ligaya, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Gino, pagkaluban na mong sala, retang makibalo keka, bustan mong makiramdam la kang Apostol Pedro at king kekang iglesia, kabang patutula king pamanyubli mong mebi, inya ngaming manalangin. Ginuning ligaya, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Gino, patawaran mo ring mabibye king pamikasala,
Bustan mong makiramdam la king apostol mong Juan at king kaya kang iglesia, samantalang tutururo ring kaya kang kautusan, inya ngaming manalangin. Ginuning ligaya, pakiramdaman moing panalangin mi. Gino, pagdala mong tetagandetang masisiralog, bustan mong makiramdam la karing alagad ning Emmaus at king kaya kang iglesia, kabang sa salitara, nung makananurang akatab mo, inya ngaming manalangin. Ginuning ligaya, pakiramdaman moing panalangin mi. Gino, manatili ka busal mi, ake kang balayan. Bustan mong makirandam ke king makasulat king Biblia, dikil keka, at bustan mong amuna na kami, ning kekang amano, inya ngaming manalangin. Ginuning ligaya, pakiramdaman moing panalangin mi. Gino, manatili kang kayabering sablang pakamalan at panalangin mi. Pakiramdaman mi ingke kang iglesia, kabang panalangin la, inya ngaming manalangin. Ginuning ligaya, pakiramdaman moing panalangin mi. Ngeni po duwantamo ing sarilitang kapagnasan. Inya ngaming manalangin. Ginuning ligaya, pakiramdaman mo ing panalangin mi. King kasalpantayanan at kapanaligan, manalangin kekeka o ginung. Bustan mong sumulong keking biyemo at lugod, ngenit manggaman king alanangga. Amen. Manalangin tamo kapatad baiting kakatamong dawon, ing kakatamong tulat kasakitan king biye,
matanggap ngan king arapaning Diyos, igpang mayupaing tutu. Tanggapan sa ning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ng kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Paigpaming miglalang, tanggapan mo reting regalong iba't king kekang iglesia, ing maragula tutong pigkalob mo kaya kami, mirasana king kayang kaganapan karin banwa, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya ka antimuri, iyat nayo ring pusoyo. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos, aginuta mo. Iti karapat dapat at patulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang paratiet numan ka rin. Oig pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Pupurian da ka king lubos maragulatula, kaniting panawuning pamanyubling mebye. Inyang ay Kristo meging sakripisyo paskwal miyo. Iapamurin ing kaya kaming pari, ing kaya kaming talapamilatan, aparating paraking kapakanan mi. Kristo ing biktima aena mate kapilanman, ing kordero amisan metena, mabibiyaya manggaman king alananga. Ing tulaning pamanyubling mebye, babayune ing mabilogayato, kabang ding sablang koro ring anghel karin banwa, daralit da ing kaya kang ligaya, layon makyabe kami king alantuk ng dang pamamiye kapurian keka at ngaming kakanta. Tunekapin banal o igpa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa detingayin kingupayan ng Espiritu mo, ban para kaya kami, magawalang katawan at daya ng Ginuming Jesucristo. Bayami dawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuaning tinapi at pepasalamat siya keka, pirasone at binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ning apunan kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, minum ko kaniti, iting kalising ka na kong daya,
Indaya ning bayo at alananggang tipan, amibubu para ke kayo at para karing sablang tao, banketa, mi patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. In misteryo ning kasalpantayanan, inyangin ing gaganakan mi oikpang, ing kamatayan at pamanyubli ng mebiyan ing anak mo, daraon mi akakaiting tinapin ing biye at ing kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka, mapakumbabaming pagamuha mo, kini kami ngansa ng misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami nganting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oig pa, in Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing papami, i Florentino ing obispo mi, i Pasiano ing obispo emeritumi, ding sablang obispo at pari, lalong-lalo na di Father Meg, Father Jasper at Father Mark Anthony, ding sablang diakono ating mabilog abalayana ning Diyos. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepay nawan at maninaing subling miye at ding sablang miyang nabiye. Tanggapan mo sa akin maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose, ding apostol, at ding sablang banal, at hinupad kimbal mong kaburian, king kakabaning panawon, purian nakat paligayan, kapamilatanang Esukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kamben at kaya igpang mayupayong tuto kagumning banal Espiritu pupurian dakat parangalan manggaman king alanangga. Abe-abe, mika kapatad, meto nga pamilya na ning Diyos, ikantatayng panalangin na tiro na ning Ginong sinubling mebye.
Ikabos mo kami, O Kinuking sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawod mi. Banking kasaupaning kekang pakalulo. Parati kaming mikabos king kasalanan at maligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenay kami kambening maligayang kapanaligan king panyatan ng Jesukristong kekaming talapangabos. Huling kaya kaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alananga. O Ginuming Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, in kapayapan lalakwan ko kaya kayo, in kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa pubabalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan may kasalpantayanan din kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan ag pangking kaburian mo, ikay mabibiyang pong mag-ari, manggaman king alananga. Amen. In kapayapan ni Ginoo, manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka, antimurin. Pakita mo pong nining may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayongan. Peace be with you. O ning ginutang Kristo at tutong malugod kaya katamungan. Dinalan niyang dakalakasakitan meteya tapot sinubli ang mebye. Tanggapan tayo uling nuwan lading mayaws kingapuna ning kordero. Kino, eko matampang tanggap kaya ka, dapat ikas miya nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, baligdan ming mipnong ganaka, ingke kang balayan, at kapamilatan dareting misteryo ning Paskwa, idala mo kesana king ligaya ning pamanyubling miye, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Luklo kayo po sa guli para karining announcement tamo. HRP Easter Pilgrimage to 7 Heritage Churches in Cavite Province on April 20, 2024, Saturday. Inkakatamo pong tema, huwag kang mangamba, di ka nag-iisa. Impong bayaran 2,000 pesos per person. Inclusion po aircon transport service, lunch and PM morning and afternoon snacks, plus t-shirt and prayer and pilgrim booklet. So we are now accepting reservations. Limited slots are available. Reta pong bisan tuki, agad na ko pong palista king opisina. Parish office will be closed on April 20, Saturday. Our staff will be assisting our pilgrims. Office will resume on April 21, Sunday. Wala din pong confession. Ketang Sabado nga ita, ala pong confession. Ding barangay chapels, alala mo naman misa to give way, kani pong Easter pilgrimage, alalang misa itang Sabado, San Jose, Santo Cristo, ampo pang Santo Rosario. Pasibayo po ingkakatamong fundraising sale at the patio. At timorin po yan po mapali, reminder kayo, i-hydrate po yung sarili nyo, minom kayong sapat na danom, danom, po soft drinks, danom, soft drinks yung kaya kayong inuman. So, kailangan sabienda po 8 to 10 glasses a day. Ren pong kalupa kong senior citizen, enong makaing lulual. So, magpainawa at antimurin po mimingat tamo keng mapaling lugal. Ning abak magbilad tamo, siguro po itang alas 7 na ning abak para keng vitamin D. Kailangan tayo po yung sunlight. Pero itang alas 10 o alas 9, alas 10 hanggang alas 2 o alas 3, na po malyarita. So kaya kaingan po mimingat tamo ban kanita kumabaing bietam. Amen. So takal pong salamat kaya kayo ulit-ulitan ko yan po rin poste, makanyan la po rin posti tamong, alos mayari no rin 5 posti. In matuling nga ko pinyapin po ingaw sandang carbon fiber, 100 times siya katibe keng bakal. Inyapin pe katibe tane po ining Pisangban Maragul. So, ken December 7, may finalize na po, blessing na ning Pisangban Maragul, ang po pang rededication, datang ya po yung kakatamong papal nuncio, ing ambassador na ning kakatamong Santo Papa, ing manimuna, ken blessing ang pong rededication ning Pisangban Maragul. Kaya kaingan po, dakala-dakala salamat. Talakad tamo po, Ingino manatiliya kaya kayo, At kaya ka, antimurin. at bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos at ding kaya kayong pamilya, ingig pa, inganak at ing Espiritu Santo, Amen. in kakatamong pamidaon kaniting kapasalamatan at banal na Eucharistia, may pupusne, umetana king kapayapan. Alleluia, alleluia. Salamat King Diyos. Alleluia, alleluia.